Дорооболорун эфиргэ неделя сүрүн сонунун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Сахабыт сиригэр күн дьыл уһаан, халлаан биллэ сылыйда, аан дойдуга төһө да уустук балаһыанньа тыҥаан турдар, саха киһитэ барахсан сандал сааһы уруйдуур, халлаан эрдэ сырдыыр, хойуту хараҥарар буолан, күннээҕи түбүгэ үксүүр, күөххэ үктэнэрин көһүтэр. Бу таһаарыыбытыгар аан дойду бэлиитикэтигэр бүрүүкээн турар балаһыанньаттан саҕалаан, күннээҕи олох-дьаһах, үлэ-хамнас туһунан сырдатыахпыт, улуустааҕы устар бөлөхтөрбүт матырыйаалларын көрүөхпүт. Студияҕа бүгүн Виктория Готовцева үлэлиибин, маҥнай биэриим сүрүн чааһын билиһиннэрэбин. Америка холбоһуктаах штаттара Израили кытта Иранныын иирсээннэрэ дириҥиир. Күнтэн күн араас сонун куйаар ситимин килийэ көтөр. Биһи биэриибитигэр Арассыыйа үтүөлээх суруналыыһа Владимир Степанов бу туһунан бэйэтин санаатын үллэһиннэ. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн олоххо киирэр национальнай барыллары толоруу рейтинигэр Саха сирин көрдөрүүтэ тубуста. Быйылгы кыстык олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин күүскэ тургутта. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаата туох кыһалҕалааҕый? Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр Октябрь биэһун сыла сопхуос тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кээпирэтиибигэр кыстык этэҥҥэ ааһар. Төрүөх саҕаланан үүт-ас дэлэйэр. Быйыл Нам улууһугар уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель Ылдьаа Винокуров сыла биллэриллэн, үүммүт сыл үгүс былааннаах тэрээһини эрэйэр. Туһааннаах үлэни-хамнаһы Ньургуйаана Романова билистэ. Чугас Илиҥҥэ балаһыанньаны Владимир Путин уонна Дональд Трамп дьүүллэстилэр. Кэпсэтии кэмигэр Путин Вашингтон уонна Тегеран мөккүөрүн политическай уонна дипломатическай ньыманан быһаарарга ыҥырда. Оттон Америка аҕа баһылыга Израиллааҕы дьайыы туһунан санаатын эттэ, өрүттэр Украинаҕа буола турар быһыыны-майгыны эмиэ таарыйдылар. Манна Путин байыаннай дьайыыга билиҥҥи балаһыанньаны сырдатта, оттон Трамп мөккүөр түргэнник түмүктэнэригэр эрэлин биллэрдэ. Венесуэла тула эмиэ дьүүллэстилэр, ол иһигэр аан дойдутааҕы ньиэп ырыынагын эмиэ. Оттон Финляндия экономиката доҕолоҥноон айманан эрэллэр уонна Арассыыйаны кытта ситимнэстэххэ, биир тылы буллахха эрэ балаһыанньа тупсуон сөп диэн этэллэр. Арассыыйалыын сибээстэһии тыҥаабыт быһыы-майгы сымныырыгар баар суор соҕотох суолбут диэн Хельсинки университетын профессора Томас Малинен эттэ. Итиэннэ Арассыыйаны кытта сыһыаны сөргүтэн, тупсаран биэриэххэ, өссө илиҥҥи кыраныыссаны арыйыахха диэн Финляндия салалтатын ыҥырда. Бүрүүкээбит кыһалҕалаах балаһыанньаттан сиэттэрэн, Хельсинкига суһаллык быһаарыннахха табыллар, Евросоюз күттүөннээх дьаһалы ылынар кыаҕа суох диэн бэлиэтээтэ. Тоҕо диэтэр муоранан сырыы хааччахтанан, Финляндияҕа уматык ситэ тиийбэккэ уустугурда. Ону төлөрүтэргэ Арассыыйа улахан кыахтаах диэн эттэ. Оттон Иран дьоно-сэргэтэ Израиль уонна Америка холбоһуктаах штаттарын байыаннай дьайыыларыттан сылтаан олохторо-дьаһахтара Уйгуурда атыйахтаах уу курдук айманна. Тыыннарын тэскилэтэн, дойдуларын иһигэр чуумпу олохтоох сирдэргэ куоталлар. Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэр туһааннаах салалтата ааспыт чэппиэргэ иһитиннэрбитинэн 3 миллион 200 тыһыынча Иран олохтооҕо барбыт. Ол аата 1 миллиоҥҥа тиийэ хаһаайыстыба дойдуларын иһигэр көспүт. Үгүс киһи Тегераҥҥа уонна атын бөдөҥ куораттарга баар дьиэтин-уотун хаалларан, хабыр ытыалаһыыттан, тоҕута истэрииттэн быыһана сатаан, Иран хоту өттүгэр хайысхаламмыт, ону тэҥэ бөһүөлэктэргэ эмиэ. Этиллибитин курдук, Эмиэрикэ холбоһуктаах штаттара Израили кытта Иранныын иирсээннэрэ дириҥиир, күнтэн күн араас сонун, куйаар ситимин тилийэ көтөр. Аан дойдуга тыҥаан турар балаһыанньаҕа бэйэтин анаарыытын истээри, Арассыыйа үтүөлээх суруналыыһа Владимир Степановы студиябытыгар ыҥырдыбыт. Владимир Николаевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу мөккүөр туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха, манна дьайан санаан хайдаҕый? Ким даҕаны бу сэрии буолуо диэн күүппэт этэ. Ол гынан баран бу улахан иирсээн хааланыан сөбүн ити Ахсынньы бүтүүтэ Венесуэланы Трамп хэриилээн ылбыта дии. Били Мадуроны билэн туппуттара. Ол кэмҥэ Нетаньяхуну кытта ити оруобуна иккиэн бүөмнээн көрсүбүттэр этэ эһэп. Ону ол дьиктиргии санаабытым бу тоҕо хаҥа дьыл иннигэр мустаннар тугу кэпсэтэллэр диэн. Онтон сэрии буоларын туһунан туохтаһуоҕа гынан баран бу олунньу 28 күнүгэр Израиль уонна ким ити Америка холбоһуктаах штаттара хаба түстүлэр. Уоран түстүлэр диэххэ наада. Бу аны туран маны биири бэлиэтиэххэ наада. Билигин ити Трамп аан дойду политикатыгар сүрдээх элбэх уларыйыы бөҕөнү киллэрдэ эһэп. Холобура ити сэрии туһунан биллэрбэккэлэр саба түһэллэр. Дьиҥинэн буолан урукку быраабыланан ханнык эрэ дойду атын дойдуну кытта сөбүлэспит аны хэрииннэн хаба түһэрин диэн буолуохтаах буоллаҕа. Бастакы күннэрэ сүрдээх түмүктээхтик хэриилэстилэр диэххэ сөп. Америка өттүттэн уонна Израиль өттүттэн бастакы күннэригэр ити үрдүкү халайааччыларын Али Хамини диэн ити киһини өлөрдүлэр. Хэп олох дьиэтин үлтү бомбалаан. Аны туран бу Израиль буоллаҕына бу биһиэхэ куоракка ти видеокамералары ыйанан тураллар бата уулусса кэлэрин барарын. Иран кинигэр онно киирбит. Толору ким ханна барарын, ким ханнык массыына кэлбитин, ким кими таһарын батын билэ олороннор ити ровно хүрбэ аҕыс чыһылаҕа хубуота күн хассыарда бу Хаминии дьиэтигэр мустаннар элбэх генераллар туора мунньаҕы ыыталлар диэн барытын чуолкайдаан ааҕан таһааран бараннар Һыалай маны ити бүтүн хас хотун ол буордаан иннэ хас да дьиэлээх буоллаҕа ону үлтү бомбалаан кэбистилэр онно ити Хаминии дириҥ хоҕус бэйэтэ туспа бункердаах этэ даҕаны онтугатыгар бэйэтин өлөрбүттэр. Ити билигин уола эрэ хаалла. Ити уолун билигин кино оннугар анаатылар Матштаба диэн. Ону Америкаҕа даҕаны аан дойдуга күлүү гыналлар. Холобура бу Америка Талибаны кытта утары сэриилэһэн сүүрбэ сылы быһа Афганистаны сэриилээбитэ диэн эп. Ол кэмэн бүтэһигэр Талибан күүһүрэн государствоны тутан хаалла диэн. Онтон билигин бу Ираҥҥа хаба түстэ, Хаминийины хуакыммытын кэнэ Хаминийи олордо диэн эп. Онон бу туохтаны көдьүүһэ уох курдук сэрии буолбут курдук диэн эттилэр. Ол гынан бати иһэстээх сэрии буолуон сөп. Бу ким Иран сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнэнэн сэриилэһэн эрэр тактическай өттүнэн диэн. Кини буоллаҕына ол Америка хаба түспүтүгэр, Израиль хаба түспүтүгэр сөмөлүөттэрин кинилэри ытыалааһынынан кинилэри эрэ утары маны киирсии буолбакка, бу эргэ тактикатын уларытан ити Аан Илиҥҥэ баар государстволарга Эмиэрикэ базалара турар сирдэрин ытыалаата. Ону кытта таарыччантан били ньиэптээх сирдэри инигини ытыалаантан улахан айдаан бөҕөтүн татта. Ньиэп бөҕөтүн ньиэптээх ити ньиэп хаһааналла сытар сирдэрин үлтү дэптэртээн иҥиннээн өссө биир ити Минаби диэн сиргэ 160-тан тахха кыракый кыргыттары эмиэти ытан өлөрдүлэр. Уопсана тэһин улахан иэдээн тахса курдук. Ол гынан Иран даҕаны ким Америка даҕаны улаханнык бэйэ-бэйэлэрин бу биһи элбэх киһибит өллөҥүннээтэ диэн эппэттэр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына Иран тоҕо дьоммун элбэҕи өлөттөр бөтүм диир буоллаҕына ити бу иннигэр аҕай соторутааҕыта били өрө туруу бара сылдьыбыта эһэп бырачыастааһын бөҕө буолбута онон бырачыастааһыны хам баттаары Иран бэйэтин сэриилэрэ нэһилиэнньэтин 3000 киһини ытан өлөрдөҕө батта эп уонна буолан өссө дьиҥнээх тии төһөтө биллибэт маннык сэрэн санааһыннама 35 тыһыынча курдук киһини өлөрбүттэр үһү диэн эп наһаа улахан бырачыас буоллаҕа дии онтон буолана онтон элбэх сиэртибэлээхтэр эбитэ буолар, улахан эмиэ айдаан буолар эбит. Ол аата били 3000 таҕар аҕыйах сиэртибэлээх буоланнар байыаннай чаастарын били уонна байыаннай оборудованиелар баа сирдэрин ытыалааһын дэлбэритиптэртээһин бара турар буоллаа дии. Пока билиҥҥитэ итигитин бара турар эрии. Бу Америка тоҕо бу Ираҥҥа хаба түссе диир буоллаххына Трамп Кэнники көрдөххө, ити Венесуэла ылбытын кэнниттэн ити кими Канаданы ылаһатыыр, Гренландияны ылаһатыыр, ити кини ньиэптээх сирдэри барытын бас билээри гынар. Онон ити Ираҥҥа киириитин эмиэ этэр, бу биһиги Иран ньиэбин ылыахпыт диэн. Кини буоланыттан бу ньиэби атыылыыр дойдулары барыларын хэриилээн ылан диэн буолбакка, кинилэр ньиэптэрин халайа олорор судаарыстыба буолан баҕарар. Ону Иран баҕарбат буоллаҕа буолуо, онтон хайдах буолалар биллибэт. Ким Иран буоллаҕына этэр мин Ормузскай силбэһиини бүөлүүбүн диэн эп. Итинэн буоллаҕына аан дойду ньиэбин сүүрбэ бырыһыана устар. Билигин буола бүөлээн тураллар, итиннэ киирбит хас даҕаны хараабылы уматтылар. Ол гынан баран ким бу хаамай элбэх ньиэби Ирантан Кытай ыла олорор. Ити персидскэй хомоннон билигин даҕаны ити Кытайга ньиэптэрин ыыта олороллор. Ол иһин ити хаччыланан олорор буоллахтара дии. Ол иһин ити ким ким аны туран бу Кытай итиннэ сүрдээх киитэри соҕус политиканы ыытар диэххэ сөп. Ким Иран уонна Арассыыйа иккиэн санкцияларга олороллор сөп. Ону эн миэхэ атыылыыр ньиэбиҥ сыанатын түһэрдэххинэ, эйигиттэн баччаны ылыам, эн түһэрдэххинэ баччаны ылыам диэн туохтаһа олорор. Ол иһин бу кини Иран даҕаны биһиги даҕаны демпиннээн чэпчэтиллибит сыананан ньиэби атыылыыбыт. Ол ньиэбинэн бу ити эмиэ ким Кытай кэнники кэмнэргэ сүрдээҕин кыаҕырда. Ол иһин бу ону холобура экономиканы көрөр дьоннортон Америкалар эмиэ көрөр буолуохтар. Бу маннык политиканан бардахпытына бу дьоннор Кытайдар аһары байаннар иэдэйиһиктэр, аан дойду баһылыһыктар диир буолуохтар. Итиннэ эмиэ улахан политика охсуһуута буоллаҕа. Владимир Николаевич, оттон бу быһыы-майгы Россия экономикатыгар хайдах сабыдыаллыырый? Онно буола турар бу анал байыаннай дьайыыга. Ити билигин ити үп министерствота көмүһэ атыылаабаппыт диэтэ. Ол оннугар ити ньиэптэн киирэр хачыны кэтэһэн олороллор. Ньиэптэн буола билигин ити ол 120 буолла. Ол аата биһиэхэ биһи ньиэппит 78 холкуойга атыыланар буолана били туох барыһа элбээн таххар буоллаҕа дии. Итинэн биһиэхэ хаччы киирэрэ үчүгэй. Икки сыттамнан буолана ким Кытайга ньиэби атыылыырбытын, Индияҕа ньиэби атыылыырбытыгар буолана ити урут санкциялааһын иҥин Кытай ким Америка өттүттэн манна хааччахтааһын баар буоллаҕына биир ыйга тохтоттулар. Итиннэ эмиэ биһиэхэ атын үппүтүгэр киирэр буоллаҕа дии. Билтин биһиэхэ үппүт киирэрэ үчүгэй. Аны туран буолан ити ньиэп, газ боппуруостарыгар буоллаҕына Европаҕа даҕаны, атын дойдуларга даҕаны эмиэ тиийбэт буолла. Ол тиийбэт буолбутугар бу Россияттан ылыаххытын сөптөн эмиэ киирдэ. Ол аатантан биһиэхэ санкцияларбытын аҕыйатан биэрдэхтэринэ биһиэхэ үп-харчы киириитэ элбиир. Онтон билигин туох анал байыаннай дьайыыга сыһыаран этэр буоллахха ити олус элбэх биир маннык ити Иран ракетатын эбэтэр ити туох БПЛА ыытар ыыттахтарына ону уһулларарга биир ити Патриот диэн ракета буоллаҕына мөлүйүөнтэн тахалыы сыаналаах. Ол ата холобура ким биир БПЛА 20 тыһыынча доллардаах маннык көтөн иһэр буоллаҕына ону уһуллараары 3 мөлүйүөн доллардаах 200 ракета барар. 3 мөлүйүөн доллардаах. Ол ити ракеталарын саппааһа бүтэн эрэр, ол иһин ити оннооҕор соҕуруу Кореяттан иҥинтэн бардыттан хомуйталааннар ыллылар, оччотугар буолан биһиэхэ ити кимҥэ Украинаҕа биэрэр сэриилэрин сэбэ аҕыйыан сөп. Уонна онтон ити ким билиҥҥи аан дойду балаһыанньатыгар Трамп уруккутун курдук бу Россияны уонна Украинаны эһэлэһиннэриэм диир. Онон биһиги итиннэ бу вопроска ким Путин даҕаны Трамп даҕаны били Анкоричка көрсүһүүгэ ылбыт быһаарыыбытыттан туораабакка эһэбит дииллэр. Отон онно биһиги эрэниэххэй, онтон мин саныахпар бу сайын ортотун диэки эбэтэр сааһыары ити вопрос быһаарыллан отон хайдаа эрэ түмүккэ кэлэн сэрии тохтуура буолла. Ол гынан баран итиннэ биир уустук вопрос диэн биһиэннэрэ ити анал байыаннай дьайыы биллэриллэригэр туруоруллубут соруктары ситиһиэхтээхпит диэн Онтон буоллаҕына ол хайдах ситиһиллэн кэпсэтиитин оттон политиканан быһаарыахпыт дииллэр, оттон эрииннэн диэн буолбакка. Онон эйэлээх олох эргиллиэ диэн эрэнэбит. Онон биһиги дойдубутугар үп-харчы киирэр буоллаҕына олохпут көнөн тупсан барыа буоллаҕа дии. Кылгастык итинник диэхпин сөп. Сөп, Владимир Николаевич, махтанабын, бириэмэн аан кэлэн бу санааҕытын үллэстибиккитигэр. Сөп, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара кадровай программа бастакы сүүрээнэ түмүктэнэн эрэр. Күн бүгүн сүүрбэт үөт кыттааччы уонна байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ выпускной үлэлэрин көмүскүүргэ бэлэмнэнэллэр. Тиэмэлэрэ араас, ойуурга муммут дьону көрдөөһүнтэн саҕалаан, төрөөбүт улуустарыгар мас тутуулара хаһааныы уонна этитиигэ тиийэ. Бырайыагы көмүскүөх иннинэ курсааннар биэдэмистибэлэргэ уонна министиэристибэлэргэ стажировка аастылар. Даҕатан эттэххэ, бу кэм устата хас биирдии курсааҥҥа судаарыстыбаннай сулууспалаахтар ахсааннарыттан настаабынньык сыһыарыллан үлэлэһэр. Мин эмиэ наставник быһыытынан сылдьабын. Миэхэ Михаил Васильевич Ан диэн бу Үөһээ Бүлүү быыһыыр службатын, службатын салайааччытын сыһыарбыттара. Оттон Михаил үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар, үчүгэйдик курсун ааһан иһэр. Хас биирдии курс кэнниттэн биһиги кэпсэтэбит, дьүүллэһэбит. Кыратык бэйэбитин кытары үллэстэбит санаабытын. Оттон анал байыаннай дьайыттан эргиллибит дьон араас үлэҕэ үлэлиир. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Сунтаар хоһуун дьонун холобурдаан сырдатыахпыт. Ийэ дойдуну көмүскээччилэр үлэлэрин-хамнастарын туһунан Сунтаартан биир идэлээхтэрин кэпсиэхтэрэ. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ дойдуларыгар эргиллэн тугунан дьарыктаналларый, хайдах реабилитацияны ааһалларый? Бүгүн биһиги Александр Павловы кытта билиһиннэрэбит. Кини хара сарсыардаттан бу хаарын ыраастаан катокка оҕолору кэтэһэр. Александр Павлов 2024 сыллаахха аһаҕас киирсиигэ аҥаар атаҕын сүтэрэн протез оҥотторбута. Балтараа сыл устата Москваҕа реабилитацияланан билигин доҕорун кытта хаҥкылыыр каток өҥөтүн олохтоон үлэ үөһүгэр сылдьар. Бэйэм билин төһө эрэ хаҥкы турбатарбын оҕолор кэлэн хаҥкыылларын көрөммүн настаран көтөҕөллөр. Вот. Элбэх оҕо кэлэн хайыр хаҥкыыллар деген. Бастаан кэлэн хаҥкылыыллар эмиһин хатаабатылар это уже билин уже. Мон бэйэлэр үүрээдьаллар. Уонна туох баар, если тутуһар штука баар, он тура буолар баһар, оны идэ бараллар тутуһаллар деген хатаапалахтарына. Александр кырачаан хаҥкылааччылары үөрэ көрсөн, бэрт элэккэй, дьиҥ эр киһилии сэмэй майгылааҕа өтө көстөр. Кини байыаннай дьайыыга хантыраак баттаһан барбыта. Если музыкалаахын хайыбыт холобура ырыа хобаанын беребит дьоҥҥо бэйэлэр ырыа хакааттыллар көрөҥүн хайын үөрээнин уонна сыманан гирлянда ыттыгар киһаайы вот если бу бүгүн мална прожекторын оботуктаахпыт онтука битэ сыһырдаан бэдээс түшүө буолар Вот. Киһи каҥана үлэлиибин буолабыт дии курдук. Оттон улуус диспетчерскэй сулууспатын салайааччыта Евгений Данилов Аҕа дойду көмүскэлигэр иккитэ төхтөрүйэн баран кэллэ. Кини бэтэрээннэр ассоциацияларын Сунтаардааҕы салаатын салайааччытынан анаммыта. Онон байыаннай дьайыыттан эргиллэн кэлбит уолаттары кытта быһаччы үлэлэһэр. Биһи эбээһинэспиттэн табу СВО-ттан бүтэн кэлбит уоттарга уже эле олоххо адаптацияланалларыгар күүс-көмө буолааһын диэн уонна табу военно-патриотическай интэрэһиннэр бу улус бүтүрүнэн диэн буолар буолан упсан онно көттөөх көхтөөх кыттыыны ыларга диэн оттон уонна эти билиҥҥи кэмҥэ СВО-ҕа сылдьар уоттар дьиэ кэргэттэригэр эмиэ күүс-көмө буолааһын диэн. Дойдуга куттал суоһаабытыгар бүтүн биир дьиэ кэргэнтэн хас да уол көмүскэлгэ туруммута үгүс. Марк Потапов түөрт бииргэ төрөөбүт уолаттар. Кинилэр бары чиэстээхтик сулууспаны ааһаллар. Марк бастаан быстах хомуурга хапсыбыта. Демобилизация кэнниттэн боотурдар кэккэлэригэр киирэн сулууспатын этэҥҥэ түмүктээтэ. Билигин улуус быыһааччытын быһыытынан туох баар спортивнай, байыаннай күрэхтэргэ тэрийээччиннэн көхтөөхтүк кыттар. Бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт уолаттарбытын аҥардас бу маннык күрэхтэһиилэргэр буолбакка, атын даҕаны тэрээһиннэргэ кытыннаран, чөллөргө түһэллэригэр реабилитацияланалларыгар, оннуттан бу маннык олоххо киирэллэригэр биһиги оттон кинилэргэ күүс-көмө буолуохтаахпыт. Онон биһиги кинилэртэн эрэнэбит, бу маннык күрэхтэргэ, араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан иһиэхтэрэ диэн. Көмө олус өттүттэн элбэх. Холобур, кэлэр дэриэбинэҕэ Дьаархаҥҥа бэйэтигэр олоро сылдьыбытым барарбар. Кэлэн баран ханаамылар иһэн кэллэҕинэ элбэҕи көрөн хайаан Сунтаарга киэҥ сиргэ киирэн үлэлии ханаан эбит диэн толкуйдаммытым. Онно бу служба спасения биир штат эбии көрбүттэр этэ. Онно миэстэ баар холонон көрөҕүн диэн ыйыппыттара. Онно ол миэстэҕэ киирбитим, собеседование ааспытым. Онно уже үһүс сылбын үлэлии сылдьабын. Бу Марк Потапов курдук хорсун уолаттар баар буоланнар биһиги дойдубут харысхаллаах Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэриини салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн олоххо киирэр национальнай барыллары толоруу рейтинигэр Саха сирин көрдөрүүтэ тубуста. Ол курдук биһи өрөспүүбүлүкэбит 66 миэстэттэн 39-ка тахсан биэрдэ. Оттон Уһук Илин регионнарын рейтинигэр Саха сирэ төрдүс миэстэҕэ турар. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэҕэ 12 национальнай, итиэннэ 43 регионнааҕы бырайыак олоххо киирэр. Ол иһигэр 45 тутуу, 5 эбийиэккэ хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ. Саха сирин премьер-министрэ Кирилл Бычков бырайыактары үбүлээһин боппуруоһун тэтимирдэн, докумуон үлэтин чопчулаан, ыйыллыбыт болдьоххо үлэҕэ киллэрэргэ сорудахтаата. Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Уһук Илиҥҥэ Российскай Федерация президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Федерация Сэбиэтин мунньаҕар Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук сайдыытын, ол иһигэр Саха сирин бырайыактарын туһунан дакылаат оҥордо. Сүрүн хапытаалга инвестиция улаатыыга Россия орто көрдөрүүтүн балтараа төгүл аһарда. Судаарыстыба өйүүр бырайыактарыгар 6 триллион суумалаах үп угуллубутун, тыһыынчаттан тахса тэрилтэ үлэҕэ киирбитин, 180 тыһыынчаттан тахса үлэ миэстэтэ тахсыбытын. Санкциялар баалларын үрдүнэн аҥардас 2025 сылга угуллубут инвестиция сыллааҕы кээмэйэ 1 триллион солкуобайы куоһарбытын, хайа байытар кэмбинээттэр, гааһы переработкалыыр собуот, судоверфь, космодром тутуллан, Уһук Илиҥҥэ саҥа көстүүнү биэрбиттэрин санатта. Уһук Илин тиэргэннэрэ диэн программа чэрчитинэн президент субсидиятынан Саха сиригэр сэттэ тиэргэни тупсарыахтара, табыгастаах гына оҥоруохтара. Федеральнай бюджеттан көрүллэр үп уопсай кээмэйэ 112 мөлүйүөнтэн тахса. Ол курдук тупсарыы үлэтэ Дьокуускайга, Нерюнгрига, Алдаҥҥа, Томпо, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас итиэннэ Бүлүү оройуонугар ыытыллыа. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэҕэ баһылыгын иһинэн үлэлиир архитектура салалтатыгар иһитиннэрдилэр. Сүүмэрдиир түһүмэх ааспыт сыл сэтинньигэр ыытыллыбыт, ол түмүгэр 22 сайаапкаттан сэттэ бырайыак талыллыбыт. Бырабыыталыстыба рабочай бөлөҕүн мунньаҕар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба түһүмэхтэринэн уларытан тэрийиигэ, ол иһигэр Арктикаҕа үлэлиир туспа тэрилтэнэр арыы кыаҕын туһунан этиини дьүүллэстилэр. Саха сирин премьер-министрэ Кирилл Бычков этиини дириҥник ырытан, нэдиэлэ иһигэр билиһиннэрэргэ сорудахтаата. Кини үп-харчы мадьыалын оҥорорго, итиэннэ хоту сир олохтоохторугар туох да моһол, быстах кэмнээх да ыарахаттар тахсыбаттарын хааччыйарга ирдээтэ. Тэрилтэ үлэтин тупсарар соруктаах бухгалтерскай уонна экономическай сулууспа биир киинтэн салайыллар буолла уонна салайар ороскуоттар аччаатылар диэн бэлиэтэннэ. Ол эрээри премьер биэдэмистибэ дебиторскай иэһэ үрдүгүн иһин, ону намтатар чопчу былааны оҥорору ирдээтэ. Оттон быйылгы кыстык олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин күүскэ тургутта, билигин саас кэлэн балаһыанньа сымнаата. Ол эрэн барыта сана хоту эриэ-дэхси буолбатах, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаата туох кыһалҕалардааҕын коллегам Роман Савинов билистэ. Быйыл кыһын Ньурба улууһугар хаһааҥҥытааҕар да тымныы күннэр турдулар. Маныаха олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ төһөлөөх да тымныыны аахсыбакка тигинэччи сылааһы биэрэ турдулар. Төһөлөөн да оттон кыралаан алдьаныылар таҕысталлар даҕаны тустаах үлэһиттэр өрөмүөн үлэтин кэмигэр ыытан түүннэри-күнүстэри нэһилиэнньэни сылааһынан хааччыйа турдулар. Билигин ото саас кэлэн сылыйан үлэһиттэр арыый намылыйдылар. Билигин холоро биһиги Убайаан микрорайонун итиинэн хааччыйар Новая БПК диэн котельнайга турабыт. Манна биэс оһох баарыттан билигин үһэ үлэлии турар. Оттон муҥутуур тымныыларга бу котельнай биэс оһоҕо тигинэччи түүннэри-күнүстэри үлэлиир. Быйылгы кыстыкка олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаата 48 тыһыынча туонна чоҕун сайын уунан аҕалтарбыта. Маны таһынан Киирэптээҕи чоҕунан эмиэ хаһаанан олороллор. Бүгүҥҥү күҥҥэ улууска 32 котельнай нэһилиэнньэни сылааһынан хааччыйан турар. Котельнайдар оператордара тустаах температура графигын быһыытынан итиини тиһигин быспакка биэрэ тураллар. Бу новый ВПК диэн Убайан участога. Кини буоллаҕына Убайан оскуолата туоҕа оттор ДП-ни улахан объект Убайаҥҥа аама улахан объект. Кыстык быйыл оттон үчүгэй барыта чох барыта кэмигэр кэлэ турар. Инньэ гынан этэҥ ас толорду уонна графигынан оттубута. Быйдаах буоллаҕына 12 тонна. Түүннэри-күнүстэри сылаас дьиэҕэ олорор киһи төбөтүгэр да оҕустарбат буолуохтаах. Бу бэриллэр сылаас тохтооботун туһуттан тэрилтэ үп өттүгэр төһө да иэстэн иэскэ олордор, үлэтин оҥоро турар. Быйылгы сылга киирэн баран аҥардас нэһилиэнньэ коммунальнай өҥө иһин төлөөбөтөх иэһэ 26 мөлүйүөн буолан турар. Маны ааһан тэрилтэлэр үлүгэр үбү төлөөбөккө олороллор. Мантан сиэттэрэн тэрилтэ күүскэ оҕустарар. Билигин бүддьүөт хамсыырын эрэ эрэнэ күүтэллэр. Күн аайыттан массыыналар техника алдьанар, кыратык котельная оборудование алдьанар. Онно эмиэ ол харчы наада. Иннинэн ол бу түгэҥҥэ холобура биһи күҥҥүтэн счеппут хабыылаах турар, иннинэн үлэлииргэ ыарахаттардаах оҕустук үлэлии олоробут. Ону все махталбын биллэриэхпин баҕарабын олохтоох предпринимателлэргэ иэс биэрэн Игин биһигини холобура поддержкалаан олороллоругар. Онтон оттон баҕарыаҕа баҕарыллар билигин үлэлэммит хаччылар бу хаадьылга киирэн баран кэтэһэбит бюджет аччыта үлэлэммит хаччы төлөнөрүн. Уустук балаһыанньа аҥардас Ньурбаҕа эрэ буолбатах, бары улуустарга этэргэ дылы оттон-мастан тутуһан олороллор. Мантан саас кэлэр кыстыкка бэлэмнэнэн өрөмүөн үлэтэ саҕаланыа. Аҥардас Ньурба филиала 48 мөлүйүөннээх үлэни былааннанан олорор. Ол эрэн барыта эмиэ үпкэ кэлэн иҥнэр. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Биэриини салгыыбын Өлүөнэ муостатын тутуутугар сири хаһыы үлэтин сөргүттүлэр, буровой массыыналар бэтэрээ кытылга үс тутаах учаастактарга 16, 19 уонна 22 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэлииллэр. 16 нүөмэрдээх тирэххэ үлэһиттэр сыбаайаны бетоннааһыҥҥа киирдилэр, онтон 28 уонна 29 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэ көрдөрүүтэ 60-70 бырыһыантан тахса. Бэдэрээтчит этэринэн, сири хаһыы үлэтэ регион климатическай условиятыгар сөп түбэһиннэрэн былааннаахтык бара турар. Муус устар бастакы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйугун 30 тоннаҕа диэри намтатыахтара. Оттон ахсыс чыһылаттан сүүрбэ тоннаҕа. Муус устар 15 күнүгэр киин улуустарга кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара, транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллуо. Оттон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар сүүрбэһис, 25 чыһылаҕа былааннанар. Оттон Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буоларга анаммыт үөрэх буолла. Икки күн устата байыастар араас тургутуулара аастылар. Бастакы күн саас өрүс мууһа эстэр кэмигэр дьону-сэргэни уонна сүөһүнү-аһы үрдүк кураанах сиргэ түргэнник көһөрөргө, көмөнү оҥорорго төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Быстах кэмҥэ дьон хоннорор, олордор пууннары тэрийиини, нэһилиэнньэни аһынан, эминэн-томунан ыраас уунан хааччыйыыны тургуталлар. Бүгүн иккис күммүт буолан эрэр бу команда штабных учениеларбыт маннык тэрээһиннэрбит сыллата буолаллар. Оттон туох баар сулууспалар буолаары турар ыксаллаах майгылаах түгэннэргэ бэлэмнэрин туһунан дакылааттаатылар. Дакылааттары барыларын биһиги иһиттибит. Аһаҕас кэпсэтиилэр, кылгас кэпсэтиилэр буолдулар. Оннуттан эрэллээхпит. Буолаары турар сааскы халаан уутугар, сайыҥҥы тыа баһаардарыгар биһиги республикаҕа баар туох баар сулууспалар бары бэлэмнэрин. Анал дьарык үс хатыҥҥа тэриллэн, туһааннаах үлэһиттэр түргэнник муһуннулар, уоту бохсор туох баар тэриллэрин, техникэлэри илдьэ кэллилэр. Салгыы хамаанда бэриллэн, баһаары бөһүөлэктэргэ чугаһаппат туһугар хайдах үлэлиэхтээхтэрин көрдөрдүлэр. Уоту умулларыыга тым сүүс тюрдан диэн саҥа вездеходу туһаннылар. Өрөтөр буолбата, байыастар үөрүйэхтик туттан уоту умуруордулар, онон үөрэх ситиһиилээхтик ааста. Итиэннэ ыксаллаах быһыы-майгы тирээтэҕинэ үлэлииргэ бэлэмнээхтэрин билиннэ. Онтон сыл аайы биһи маннык учение буолар. Манна буллаҕына туох этэй осмотр буолар. Сценарийынан була икки баһаар буолбута. Икки чактаах баһаар, тыа баһаара. Ну, умуларбыппыт. 11 сыл үлэлээтим баһаарнайынан. Спецчааска барбыт. Биһи буллаҕына куорат эрэ баһаардарын умуларбакка эрэ туох тыа баһаардарыгар, ууга барбыттарга барабыт. Атын чаастартан биһи уратыбыт оннук буолар. Спецчас, аэромобильнай группировка диэн буолабыт. Олоххо буолар дьиҥ түгэҥҥэ маарыннатан ыытыллыбыт анал үөрэххэ эмчиттэр эмиэ кытыннылар. Чуолаан катастрофа медицинэтин быраастара дьону өрүһүйэр үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Кинилэр араас алдьархайга түбэспит дьоҥҥо ыраах, чугас, түүн-күнүс буолун суһаллык тиийэн көмөлөһөллөр уонна киин балыыһаларга аҕалаллар. Обычно медицинскэй стандарттар бааллар. Ол стандартын туһанаммыт били хайдах киһиэхэ тугу гыныахтаахпытын барытын эрдэттэн биллэр. Ол иһин бүгүҥҥү буолбут түгэҥҥэ, холобур, атаҕын тоһуппут киһи бүгүн диэн этэ. Ол иһин ол киһи атаҕын биһи иммобилизациялаан бараммыт оттон көмө оҥордохпут диye. Оттон биһи үлэбит диэн оттон дьиҥинэн туох була катастрофа айын буолар түгэнигэр айаннааччыбыт. Ону таһынан санавиация диэҥҥэ биһи буллаҕына оттон эмиэ ырыахтары сүрэх, төбө ыарыытын туохтарын ырыахтарын таһабыт. Тан самолетунан, вертолетунан буллаа дии. Ол иһин үлэбит условията оннук. Обычно летаак уратылаах. Ырыаҕын эмиэ хайырба үөһээ халлааҥҥа тахсан давлениета атыннык действуйдуур киһиэхэ. Ол иһин тон эмиэ бэйэлэрэ туохтаахтар. Тон бэйэбит ньымалардаахпыт. Кылгас тохтобул кэннэ сонуннары салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Хоту табаларыгар генетическэй паспор оҥорор туһунан этиини Санкт-Петербургтааҕы федеральнай чинчийэр киин киллэрдэ. Учуонайдар этэллэринэн, маннык ньыма селекция көдьүүһүн үрдэтиэ. Племенной кинигэҕэ таба боруодатын сааһын, тус нүөмэрин уонна генетическэй кодун суруйуохтара. Пааспары анал баазаҕа киллэриэхтэрэ. Бу иннинэ айылҕа уонна дьон пуонда килиимэт боппуруоһугар экспердэ Алексей Кокорин күн-дьыл уларыйыытыттан тюлень ахсаана эстэн эрэрин бэлиэтээбитэ. Онуоха халлаан сылыйыытыттан табалар аһылык булуналлара уустугурбутун эмиэ этэн турар. Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр биир тутаах хаһаайыстыбанан Октябрь биэһин сыла сопхуос тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кээпэрэтиибэ буолар. Кыстык этэҥҥэ ааһар, төрүөх саҕаланан үүт-ас дэлэйэр сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Бу улахан хаһаайыстыбаны Ил Түмэн дьокутаата Тихон Искрябин быһаччы салайар. Аҕыйах сыллааҕыта ыарахан балаһыанньалаах хаһаайыстыба билигин атаҕар туран, үлэ-хамнас бигэтик баран иһэр. Быйылгы кыстыкка 120 төбө ыанар ынах кыстаан турар. Манна управляющайынан хаһыс да сылын эдэр киһи Артур Винокуров үлэлиир. Быйылгы кыстык этэҥҥэ тоһун туораан эрэбит. Бу билигин бу хотоммутугар 120 төбө турар. Вот оппут таһын тиийэр. Таһын бик аракый проблемалар баалар да олар хин этэҥҥэ туораатыбыт. Билиҥҥи төрүөхпүт буоллаҕына 35 ынах төрөөн турар. Уонна бу билигин масласыахпыт, хаҥа масласыахпыт үлэлээн үүппүтүн уже оодьу туттаран хаалаатыбыт. Улахан хаһаайыстыба биллэн турар сүрүн соруга ынах сүөһүнү иитии, төрөлкөй төрүөҕү ылыы, үүт аһы дэлэтии буолар. Билиҥҥи туругунан ынахтар саҥа төрөөбүт ньирэйдэр туруктара үчүгэй. Ол барыта үлэһиттэр кыһамньылаах үлэлэриттэн тахсар. Үлэһит илии тиийэр буолан ити курдук үлэ көхтөөхтүк барар. Мин 80 сыллаахха оскуоланы бүтэриэхпиттэн кэлбитим фермаҕа. Онтон да илиибин араарбакка үлэлии сылдьабын диэх баҕарабын аһа. Сүөһүгэ үлэлээбитим онон ыраатта түөрдүнтэн тахха сыл буолла. Билигин Тихон Николаевичка бу түөрт доярка буолан үлэлии сылдьабыт. Сүүстэн тахха ынахтаахпыт, төрүөхпүт буоллаҕына маассабаспыт саҥа хаҕаланан отуттан таҕыстыбыт. Бэйэбэр миэхэ уон ынах төрөөтө. Өссө даҕаны иһиннии турааччылар бааллар. Манна Өктөөбүр бүһүн сыл сопхуос тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ күндү ас арыы сыаҕын арыйан үлэ-хамнас бэрт сэргэх. Күн уһаан, маассабай төрүөх саҕаланан эрэр буолан, үүт күннэтэ эбиллэ турар. Сыахха үлэ тохтоло суох барар. Үүт тута турабыт, үлэлии турабыт. Ол гынан баран пока үүппүт аҕыйах, ынах наһаа маассабай төрүөҕэ буола илик. Аҥа дьэ аҕаланан эрэ. Билигин пока сүөгэй кутабыт. Уонна оттон пока тугу да оҥоро иликпит. Сүөгэй уонна арыы. Онтон билигин төрүөх элбээтэҕинэ, үүт элбээтэҕинэ кефир оҥоруохтаахпыт. Күндэ ас арыы сыаҕа бүгүҥҥү күн түөрт үлэһиттээх. Манна Өктөөбүр бүтэн сыла сопхуоста хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ уонна Геннадий Самсонов бааһынай хаһаайыстыбата үүт туттара сылдьаллар. Быйылгы төрөх иһин үчүгэй 12 ньирэй ынахтарата уопсайа 22 ынахтаахпын, онно 24 субаттар бааллар. Онно оппут тута аҕыйах тиийбэт, сирбэр ыарахаттар бааллар, кыстыырбар тиийбэт, аны эбиэт лаһабыт сыл аайы. Тэрээһиннээх хаһаайыстыба үлэтин сөпкө аттаран, табыгастаахтык оҥостон, баар балаһыанньатын тупсарынаары, дьаныардаахтык үлэлээн-хамсаан, бэйэтэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын элбэтэн, дохуотун күннэтэ үксэтэргэ дьулуһар. Мантан саас тэриллиилээх хаһаайыстыбалары сэргэ кэтэх сүөһүлээх ыаллар Хаҥалас агрохолдинг кооперативыгар үүттэрин туттаран эбии дохуоттаныахтара. Күнтэн күҥҥэ анаан Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Билигин төһө да уустук кэм кэллэр, Кириэс Халдьаайыга төһө кыайалларынан кэтэх хаһаайыстыбалары тутан олорор ыал баар. Эйэмир уонна Аграфена Хлопковтар кэтэх хаһаайыстыбаларыгар туох баар санааларын ууран туран үлэлииллэр. Кинилэр түөрт оҕолоох, сиэннээх улахан дьиэ кэргэн. Бэйэлэрэ оҕо эрдэхтэриттэн сүөһү көрүүтүн билэ улааппыт уонна сахалыы тыыҥҥа иитиллибит буолан, оҕолорун эмиэ итинник уһуйаллар. Кинилэри үлэни өрө тутар, дьон үлэтин таба өйдүүр суолунан иитэллэр. Дьиэ кэргэн хотонугар 30 төбөнү тутар, маны таһынан куурусса сымыытын үлэһээччи, күһүнүн идэһэ этиттэн, оҕуруот аһыттан араас кэнсиэрбэлээһинтэн, ынах төрөөтөр эрэ үүтүнэн, сүөгэйинэн күндүлэнээччи элбэх. Тыа иһигэр кэтэх хаһаайыстыба осунан наада. Эт, үүт, үйэ аһылык иһин биир наада. Киһи билигин үйэтэ оннук. Киһи атын тугунан кыайан сатаан хайаабат. Аҥардас үлэнэн эрэ кыайан сатаан айаххын ииттимээххин. Мин биир хаайы кэтэх хаһаайыстыба иһин биир наада. Билиҥҥи эдэр ыччаттар ииттиэхтэрин наада. Биһиги уже сааһыран ийэ дьон. Быйыл Горнай улууһугар былаан быһыытынан 1125 гектар сиртэн туораахтаах уонна сүөһү аһылыгар аналлаах култууралар үүнүүлэрин ылыахтаахтар. Мантан 820 гектара 5 сыл иһигэр ыһыллыбыт сирдэр буолаллар. 2026 сылга 160 гааҕа биир сыллаах, 120 гаа сиргэ өр сыллаах от ыһыллара күүтүллэр. Улууска кэнники сылларга сир оҥоруутугар ураты болҕомто ууруллар. Былырыын 200 гектар сир оҥоһуллубут буоллаҕына, быйыл ити үлэ салҕанар. 120 гектар сиргэ дулҕа, талах анньыыта ыытыллыахтаах. Күн бүгүн Одунуга маннык үлэ саҕаланна. Былырыын Маалтааны нэһилиэгэр үс хаһаайыстыба сир оҥоруутун ыытан турар. Быйыл онтон иккитэ салгыыр былааннаах. Онтон быйыл уратыта диэн ыһыыбытыгар бэйэ олохтоох сиэмэни ылан ыһыахтаахпыт. Ол курдук отуччака тонна эбиэһи Уус Алдантан хакастаары былаанныыбыт уонна тонна кэриҥэ өр сыллаах оту Ньурба улууһуттан хакастаары былаанныыбыт. Онон блин кормопроизводство программатыгар кытта сылдьабыт. Онно буллаан онтон былаанынан 120 гектарга онтон ыһыы ыһыахтаахпыт, 10 километр ыһыы сирин бүтэйдиэхтээхпит диэн былаанныыбыт. Уонна оттон 30-31 тонна сиэмэни бырыһыанын үбүрүөхтээхпит диэн былаанныыбыт. Оттон Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин орто оскуолатыгар Арассыыйа үтүөлээх фермерэ 2010-15 сылга нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбит Лев Старостин сырдык аатыгар оскуола оҕолоругар «Мин фермербин» диэн күрэх аан бастакытын тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ оройуон бары оскуолатыттан 42 кыттааччы 27 тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт бырайыактарын көмүскээтэ. Амма улууһугар быйыл тыа хаһаайыстыбатын сыла биллэриллэн, элбэх үлэ-хамнас, ол түмүгүнэн нэһилиэктэр икки ардыларыгар күрэхтэһии ыытыллара былааннанар. Зачекка киирбит биир тэрээһининэн оскуола оҕолорун икки ардыларыгар «Мин фермербин» күрэх 42 кыттааччыны түмтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу тэрээһин Российскай Федерация үтүөлээх фермерэ 2010-2015 сылларга нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбит Лев Старостины сырдык аатыгар ананна. Бэйэлэрэ бизнес-былаан уруйа үөрэнэн бу улахан олоххо төнөллөрүгэр кырдьык ханна да муммат, тэммэт бэйэлэрэ хаһаайыстыба тэринэн олорор нэһилиэктэрин, улуустарын, республикаларын, дойдуларын аатырдыахтара уонна уйгулуохтара, быйаҥныахтара диэн. Кыттааччылар барыта хүрбэ-эттэ агробырайыагы бэлэмнээн аҕалан дьүүллүүр сүбэҕэ көмүскээтилэр. Биобатончик из сока Боярышникова бар, салайаччым Нюргиана Егоровна. Вопрос ыйыппыттара интэриэһиргээтилэр. Хайдах оҥороҕунуй, амсатан иҥ көрдөрдүм, үчүгэй баайы диэтилэр, төһө эриэхэ туттаҕыный, төһө сыаналааҕый иҥин ыйыттылар. Бу про безотходное производство диэн билбитэ, ол ону хайаан киирэн барбыппыт. Биһиэхэ мед, свечи оҥоробут, настойка, прополис иһин диэн баар. Биһи буллаҕына Кайдаевтар дьиэ кэргэттэригэр саханаан иитэбит. Биһи буллаҕына сирбэ икки ынахтаахпыт. Бырайыактары билигин да үлэлии-хамсыы сылдьар үтүөлээх фермердэр, хаһаайыстыба баһылыктара сыаналаатылар. Үүнээйи түргэнник ситэр салаа, агротуризм курдуктары талаллар эбит. Онтон холобур, бу улахан производствонан сүөһү, сылгы Ититигэр билин даҕаны өссө ситэ тиийэ иликтэр. Мин фермербин күрэх муҥутуур кыайыылаахтарынан Соморсун орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бырааттыы Эрсан, Толлуман Тимофеевтар көтөр ферматын тэрийиигэ туһуламмыт бырайыактарынан ааттаннылар. Кинилэргэ Старостиннар дьиэ кэргэн олохтообут 5000 солкуобай харчынан бириэмийэни туттардылар. Хөбө төрт кууруссалаахпыт, хөбө биир кустаахпыт, бэһин төрт чоппускаахпыт. Сымыыт аҕаллыбыт уонна бу үс штука Бу сымыыккыт тоҕо маннык дьүһүннээҕин иһин кэпсээн эрэ. Хааһын орон хэтээччүбүт, онно рыбы жир кутахына элбэх витаминнарына үлэһин маннык дьүһүннэниэхтээбиттэр. Кыттыбыт бары оҕолорго анал ааттары, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Кылгас тохтобул кэннэ сонуннары салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Кэбээйи улууһугар 19 өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн научнай-методическай кэмпириэнсийэ буолан ааста. Бу күн Кэбээйи орто оскуолатыгар орто уонна улахан сүһүөх үөрэнээччилэрэ хас да сиэксийэнэн арахсан кытыннылар. Ол курдук Кэбээйигэ үүнэр эмтээх оту-маһы, олоҥхо дьоруойдарын, төрүччүлэрин, кыраайдарыгар баар түмэллэри, сахалыы оонньуулары айан үөрэппиттэр. Итини сэргэ оҕолорго бэстибээл ыытылынна, онтон салгыы олоҥхонон оонньуулар уонна оонньуурдар былаһааккаҕа толкуйдатар оонньуулар, балыктыырга үөрэтэр мас оонньуурдар, саахымат, хабылык, хаамыска, ойбонтон уулааһын, муҥха оонньуута тэрилиннэ. Быйылгы ыытыллар Кэбээйи улууһун олоҥхото кэккэ уратылардаах тэрээһин буолар. Ол курдук бастатан туран Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич бигэргэппит, биллэрбит культура сылын чэрчитинэн ыытыллар олоҥхо ыһыаҕа. Иккиһинэн Кэбээйи улууһа айылҕатынан, кэрэ көстүүтүнэн олус баай улуус буолар. Кэбээйи улууһа бэйэтин культуратынан хотугу норуоттар түөлбэнэн олорор, эбээн норуота олорор нэһилиэгэ буолар. Саха дьоно-сэргэтэ манна олорор, олохсуйан олорор улууһа буолар. Онон бу норуоттар культураларын көрдөрөр уонна тарҕатар сыаллаах-соруктаах тэрээһиннэр буолуохтара. Быйыл Нам улууһугар уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель Ылдьаа Винокуров сыла биллэриллэн үүммүт сыл үгүс планнаах үлэни эрэйэр. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бөдөҥ салайааччы олоҕун, үлэтин кэпсиир түмэл айымньылаахтык үлэлии турар. Илья Винокуров ааспыт үбүлүөйдээх 125 сылын көрсө култуура национальнай бырайыагынан төрөөбүт нэһилиэгэр култуура дыбарыаһа тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Култуура сылын көрсө үлэҕэ сайдыыга саҥа чыпчааллары дабайар үлэни-хамнаһы Ньургуяна Романова билистэ. Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр түмэл 2010 сылтан аанын арыйан, олохтоохторго, республика дьонугар-сэргэтигэр сүдү киһи олоҕун, үлэтин кэпсиир-ипсиир сыаллаах үлэлии турар. Илья Винокуров Саха сирин үгүс улууһугар оҥорбут өҥөтө элбэх, экономикаҕа, промышленноска, социальнай эйгэҕэ, үөрэххэ, доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар бигэ акылааты уурбута. Хоту улуустары төрүттэспитэ, саҥа олоҕу тэрийсэн, дьону-сэргэни аһа-таҥаһа суох эстэр-быстар кыһалҕаттан быыһаабыта. Ол эрэн оҥорбут үлэтиттэн ситэ үөрэтиллэ илик түгэннэрэ эмиэ бааллар. 1904 сыллаахха кини Сорун Омонлоону, Илья Дорофеевич Винокуров Чаалҕаны да, Марк Жиркову кыыл уолун туохха Москваҕа биир сылга командировкаҕа ыытар. Онно основной сыаллара-соруктара диэн кинилэр киэнэ маннык этэ. Бу тиийэҥҥит, Москва тиийэҥҥит, соҕуруу дойду литературатын үөрэтин уонна улуу нучча омук литературатын үөрэтэҥҥит, биһиэхэ сахаларга сөп түбэһэр сахалыы ис хоһоонноох, сахалыы тыллаах айымньыларда хоруйан аҕалын дии. Онно бараннар кинилэр 366 айымньыны хоруйан аҕалаллар. Олортон холобура бу баччааҥҥылы биһи көрөбүт, билэбит, ити Ньургун Боотур либреттини онно хоруллубута. Ити курдук, түмэл үлэһиттэрэ историяны хасыһан саҥа матырыйааллары хаҥатарга үлэлэһэллэр. Онон нэһилиэк историятын билии бу түмэлтэн саҕаланар. Отон бу диэки көрдөхпүтүнэ, музейы кытта сэргэстэһэ биир уулуссаҕа культура дыбарыаһын көрөбүт. Хатыҥ арыылар бу курдук тупсаҕай культура кииннээхтэр. Бу дыбарыас Илья Егорович Винокуров ааспыт 125 үбүлүөйдээх сылын көрсө культура национальнай бырайыагынан үлэҕэ киирбитэ. Манна үс тэрилтэ киирэн, айа-тута, үлэлии, нэһилиэги түмэн олороллор. Бу улахан уораҕайга Чороон норуот айымньытын киинэ, олохтоох библиотека, Хатыҥчаан звукостудия күннээҕи үлэни-хамнаһы ыытар. Дыбарыас бастыҥ үлэлээҕинэн ааспыт 2025 сылга образцовай кулууп аатын ылбыта. Нэһилиэк олоҕо сайдарыгар, талааннар арыллалларыгар, артыыстар айар үлэлэригэр бары условия баар. Бэйэбит тэрээһиннэрбитигэр бу залбыт олох тобус толору буолар. Турааччыларга эмиэ билиэт атыланар. Ону формированиелар тастарынан өссө биһиэхэ ДПИ диэн бар, декоративное прикладное искусство. Онно маастардарбыт үлэлэрин сотору-сотору быыстапкалыыбыт. Быйыл эмиэ саҥа маастарданныбыт. Ол курдук сыл аайы биирдии маастар биһиэхэ эбиллэн иһэллэр. Ырыаны киэҥ эйгэҕэ таһаарар звукостудияҕа үгүс истиҥ-иһирэх ырыалар дорҕоонноохтук дуорайаллар. Кэнсиэрдэрбитигэр кыттар дьоҥҥо панограмма оҥоруута туох уонна куолас устуута уонна оттон испиктээкиллэргэ иһин араана этэ уопсайынан запись устуу үлэтэ элбэх буолар. Манна сэргэх тэрээһин түгэннэрэ күн аайы ыытыллаллар. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторугар аналлаах араас эйгэни хабар 34 дьарык үлэлиир. Кулууп тэбэр сүрэҕэ сыана 180 миэстэҕэ анаммыт 2023 сыллаахха культура национальнай бырайыагынан киинэ саалата арыллыбыта. Биһи кинозалбыт республикаҕа бастыҥ кинозал аатын ылбыта, номинация кыайыылааҕа буолбута. Сахалыы киинэҕэ элбэх киһи ыдьар. Оттон саамай рекорд оҥорбуппут Лоокутун Ньургуһуҥҥа. Республика рекорд оҥорбуппут. Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн үс чулуу Винокуровтар төрөөн-үөскээн тахсыбыттара. Поэт, ырыаһыт Илья Винокуров-Чаҕылхан, Захар Порфирьевич Винокуров саха бастакы профессиональнай композитора. Культура сылын көрсө Хатыҥ Арыытааҕы норуот айымньытын киинигэр сайдыыга саҥа чыпчааллары дабайар үлэ-хамнас ньиргиччи бара турар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Күнтэн күн Нам улууһа. Саха сирин опера уонна балет тыйаатырыгар үс остуоруйаны холбоон туруордулар. Арассыыйа үтүөлээх артыыскатын Екатерина Тайшина салалталаах труппа. Фикрет Амиров айымньытын матыыбынан дьон сөбүлээн көрөр «Тысяча и одна ночь» балет саҥардыллыбыт версиятын туруорар. Бүтэһигин көрөөччү туруорууну 2023 сыллаахха көрбүтэ. Бу сырыыга туруорууну өссө симфоническай оркестр киэргэтиэ. Саҥардыллыбыт балеты кулун тутар сүүрбэһис, сүүрбэ биирис күнүгэр опера уонна балет тыйаатырыгар көрүөххэ сөп. Ото сказка туһунан дии тыһыынча тысяча одна ночь диэн сказка бар дии. Шахерьяр былааны ол кини туох Механавар Султан кини былааны туох ити кыыһа Нурдаата хайыр ди тохтиха оргия изменять диир курдук һэп. Ону ылан ол кини кыһыран хайаан дьоннор кыттара бараларын ну казни гынар буоллаҕа дии. Ол казни гынарыгар буоллаҕына ити Шахерезада буоллаҕына бэйэтин кыраһыабайынан мудрость ну мудрый оҕус кыыс буолан кини сказкалары кэпсээн барар хайар уоскутар. Сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы көрсө Бүлүү куоратыгар баар Оруктаах күөлүгэр аһаҕас халлаан анныгар оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо анаммыт каток үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Улахан каток кээмэйэ 205 да 105 миэтэрэ иэннээх, онтон оҕолорго анаммыт 100 да 100 миэтэрэ иэннээх. Үлэлиир кэмэ сарсыарда 11-тэн киэһэ 11 чааска диэри. Маннык былаһаакка оҕолор уонна ыччаттар сибиэһи салгыҥҥа сылдьан чөл туруктаах буолалларыгар, доруобуйаларын тупсаралларыгар улахан суолталаах. Бары өттүнэн табыгастаах дьоҕус каток үлэтин куорат дьаһалтата сылын аайы тэрийэр. Ол катоккоттон индивидуальный предприниматель Алексеев Валентин Декабревич иккис сылын уже үрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Былырыыҥҥытааҕар холобура быйыл уотун күөһүн элбэтэн оҕолорбутугар үөрүү-көтүү бөҕө буола сылдьар. Ол онно өссө кини итии чэйдээх, астаах эмиэ биир дьиэ оҥордо. Ол онтугатыгар эмиэ оҕолор халайан, тоҥон баранан киирэн иттэн дальше хаҥкылыыллар. Бурааннаах, горка бар, үрдээх улахан уоттаах эмиэ киэһэ үрдээх кыраһыабайдык тыгар. Күн биллэ уһаан, оҕолор таһырдьаттан киирбэттэр. Оттон Уус Алдан улууһугар Афанасий Бурцев Майаҕас орто оскуолатын үөрэнээччилэрин уһун сынньалаҥ кэмигэр оҕус үрдүгэр хатааһылатан аралдьытар. Оҕолор санааларын биир идэлээҕим Айаал Молокотин ыйыталаста. Саха оҕуһун мииннэ эрэ ырыаһыт, оһоҕун иннигэр олордо эрэ олоҥхоһут. Сэттэ хаарын санныгар сүкпүт Хоро нэһилиэгин Майаҕас сэлиэнньэтин олохтооҕо Афанасий Петрович Бурцев ити икки үгэһи дьүөрэлиир. Кини көлүүр оҕустары иитэрин таһынан олоҥхону толорооччу быһыытынан биллэр. Өссө сэттэ сыллааҕыта Харачаас диэн оҕуһунаан улуус олоҥхотун ыһыаҕар Баатаҕайга айаҥҥа туруммуттара. Аара нэһилиэктэргэ хонон, олоҥхолоон, дьону-сэргэни төрүт үгэс тула түмпүтэ. Онтон ыла Афанасий Бурцев оҕустаах олоҥхоһут диэн таптал ааты сүкпүтэ. Кини билигин Уолчаан диэн уонун туолбут оҕуһун таһынан хотонугар түөрт тыһаҕас оҕуһу иитэн туруорар. Бу иккилээх-үстээх оҕустары уолчааныгар суксуһуннаран миинэргэ, үлэҕэ үөрэтэр. Онтуобун кыратык билиһиннэрэн ылгым этэ ити биир Тараас диэн оҕуспун икки саастаах оҕуһу илдьэ сырыттым ити мииннэрэ дигин дьиҥинэн ону ити оскуола оҕотугар чугаһаппаппын. Ону таһынан Афанасий Бурцев оҕолору төрүт үгэскэ сыһыаран кыһыннары-сайыннары оҕуһун үрдүгэр хатааһылатар. Бу да сырыыга саас сылыйан, оскуола тэлгэһэтин иһигэр үөрэнээччилэри оҕуһугар мэҥэһиннэрдэ. Афанасий Петрович биһибитин оҕуска хатаһалаата үчүгэй баайы эбит. Мин ити бастакыттан хатаһалаатым. Куттаннын? Аа, кыратык куттанным. Оҕолор үөрүйэх буоланнар уһун сынньалаҥы мүччү туппакка, Оҕуска хатааһылаары баҕалара баһаам, отой сырса сылдьаллар. Кинилэр маннык сынньананнар эттиин-хаанныын, куттуун-сүрдүүн сахаларын хаана уһуктар. Оҕуска хатааһылыыр син үчүгэй, но бастакы олороргор куттанар курдуккун. Билигин куттана дьон нохто түһэмиин диэбин. Хардыкунан но хатааһылыырбын сөбүлүүбүн. Оҕуска хатааһылыыр шиба. Сахалыы бүгүлэргэ ен хатааһылыыр курдук саннаҕын бааҕын шиба. Афанасий Петрович эдэр оҕустарын үөрэтэн, үлэҕэ саҥа сыһыаран эрэр. Кырдьаҕас баҕа санаатын толорор инниттэн оҕустарын тоҕуу хаарга сүүрдэн эрдэттэн эрчийэр. Бу Уус Алдан нэһилиэктэригэр анаан ити иккилээх-үстээх оҕустары сырыһыннарар баҕа санаалаахпын. Онон ити түөрт оҕуһу ити тараас курдук оҕустары, иккилээх-үстээх оҕустары анаан билии сотору нэһилиэктэргэ хааскатын ыытыам этэ уонна нэһилиэктэри ыҥыраммын онон оҕус сүүрдүүтүн оҥоруохпун баҕарабын. Онон нэһилиэк биир кырдьаҕас олохтооҕо сыала-соруга, эдэрдии эрчимэ барыбытын сөхтөрдө. Афанасий Петрович үһүйээҥҥэ кэпсэнэр оҕуһунан кэлбит улуу хоро курдук дьиэтин диэки уолчаанынаан киирэн түһэ турбуттарын көрөргө астык көстүү. Айаан Волокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Манан биэриини түмүктүүбүн, туһалаах өрөбүл күннэри этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.